Hoi jabo la na. Apuni doctor ase, ami ke hude. Hello guys, welcome back again. To guys, ami la gahori ekta bemar hoi kena ase. Aji to kati kena mukbang kuribo de. Kati kena khai dibole ase. Apuni khan ke bi dekhabo kuntu la ase, ki laga bemar ase, etu khan sab kobo apuni khan ke. Etu para video skip na kuri kena sabi de. To etu la ase de oi, etu bemar hoi kena ase. Etu para kati kena mukbang kuri kena khai dibo koa tu damali kuri ase de. Kun kun intro ekla sai kena comments kuribo, intro aro thumbnail ekla sai kena comments kuribo, sabole ami olop prank kura la ase. Etu hoi, bemar tu lagi kena ase hoile bi swine flu, bukhar sukhar etu khan la nohoi de. Swine flu khan ahise koile gahori muri jai. Etu tu sob manu jane ase. Hoile bi etu normal khasi kuri ase. Chalo guys, to ami etia phatapat etu sob ke khelai dise de. Etu ke khela nai. Ami eni video banai kena apuni khan ke dekhai dekhai khelabo koi kena etu bemar wala tu nakhelai kena ase. To tai ke khelai kena dawai sawai ana piche te mari kena bi etu bi dekhabo. Etu para morom para skip na kuri kena sai dibi. Aro kunba channel te notun thakise koile morom para subscribe kuri kena la video like kuri kena sai dibi koi kena request kuri ase. Tai hala kuri kuri thaki kena ami nadia para na hala bi na kuri jaise. Tai first pani pura tanibo de, tai la adat ase etu. Pani kiman ase pura tanibo aro bhat khan tu na aste aste khai thakibo de. Pani bishi khai de. Etu khan tu khai kena bi khotom hoise hola, ami dekhai dibo apuni khan ke na. Etu tu khai kena bi khotom hoi ase. Etu hoise tu last video te choto dekha tu etu dangor hoise na, comments te koi sabi koi. Sobse choto wala. Sobse choto wala duita ase de etu de. Etu poila ami olop din age je video banaise na, to sobse choto wala duita koi sabi comments te. Aro yate etu bi dangor hoise na nai koi sabi. Tai khan tu khatam, dana sana khatam. Ami etu aro tu dekhai kena etia ahisile khatam hoi jaise. Kintu tai tu bhat tu bhal para khai de. Hoile bi rati te na bishi khasi kura para etu ami ke ghumabo bi nai de. To aji tu pukur te bishi mari dibole ase. Chalo guys, to dawai sawai naha age de na. Ami la gun notun ana tu olop milai sabo de. Aro ami ekta duita guli bi mari kena dekhabo apuni khan ke. To guys, yate rakhi kena maribole ase de, etu paper te. Etu ami eni olop tamasha kuri kena ase, etu na. Yate rakhibo aro pak maribole ase de. To etu rakhi dise de, ami olop tate na, veranda osor para maribole ase de. Tate veranda para eku support naloi kena mara sabo. Namabole na. Bishi hard ase de, hoile bi ami eni try kuri sabo. Ami hat bishi hile de. Jai kena sabo de. Kuntu jaga te lagise na. Wah, iman dur te lagise to. Kenchi nishina na, kiba hoi jaise. Le, etu bhal para nadikhe toh, tate dur jaile na, etu nadikha para ase de. Aro bishi dur para marise. Eni ami nimite toh bishi dur ase, first time ase na etu na. Chalo guys, toh ami bhal para aim milai lobo aro piche te gahori na bishi mara time te log kuri de. Etu veterinary doctor loi kena ahi kena ase de. Etu gahori khan bemar samar hoile tai ke matibi. Etu muk te halibo. Hoi. Etu muk te halibo. To chalo. Tai ani dise de, etu bukhar la. Acha, aur etu vitamin B bhat nakha time te na, bhat sat tu pura khai ase. Ready kar lo. Etu ki first biji maribo na kuntu wala apni? Najane, apuni doctor ase aro. Apni etu bi khilabo na biji maribo, apni la khushi ase, etu bi khilai le ki nohoi, bhal hoi jabo. Sordi la ase tu na, main time tu na. Sordi la ase. Etu bi sordi la ase. Chalo, to first biji mari dibo, aro etu bi khilai dibo. Namuro wala. Etu biji marile tu olop kali khilabi etu tu. Etu tu, etu muk te halibo la ta ami ekla para jabo etu na. Hoi jabo la na. Apuni doctor ase, ami ke hude. Ada duita ke maribo tu. Acha. Oh, bishi na maribi to. Duita ke maribo koisilo. Duita ke, duita la ase koise na? Acha. Hoi jabo la. Ada, ada, na. To ada para bi khotom hoise bola. Thik ase. Eni hoi jabo. Etu yate ekta number thaka tu one number ta khali na ase de. Hum aapka pukur mein dal dega. Apuni ekla paribo? Na maribo. Ahibo, ami ahibo to. Ue, olop. Sabi na, duijon ekla ase na etu para. Etu gahori 2 mohina la dhorwai na para, hinga khasi kuri ase tai. Khun bi ulai de. Apuni la bi enka hoise sabi. Oi. Ya bhal hoi jaise to na. Moi apni ke video dikhaise na. Ami tu gahori pali kena ahise, etu sordi la to aji first time. Oi, moi first time. Etu para shock kha ase ami. Moi first time ase na. Oh. Chamra bi ulai dise. To. Chalo, utu duita. Bhal khan bi mari dibo. Bhal khan de ne nukuribi. Etu ke khilai dibi. To, etia dusra tu sob bhal ase, khali etu hi na. Bhat sat kha ase hoile sordi lagi kena ase etu para. Biji mari dise. Kila mani bishi over hoi jai kena aro piche te kiba kibi garbar hoi jaile ami tu na. Kandi thakibo. Tai jane. Ami gahori ekta duita bacha khan ani kena ketiaba bhat nakhai kena muri jai, kiba kiba hoile mon dukh hoi jai de. Etu para olop bhal thaka time te na. Etu bi tai ani dia para hali ase. Nohole ami ekla hot, ami ekla tu naparibo tu na. Dawai ani bi etu para bhoni la mota ke mati kena etia dusra khan tu nahalibo bhabi ase hoile tate bi ekta olop gao bhal ase hoile bi olop etu nishina nohoi, olop khasi kura ase, etu para utu bi lagabo try kuribo. Video banabo napare, kila mane duijon ekla ase na, dura duri kura time te. Chalo guys, to ami dekhai thakibo. Dusra la halat tu na, ki hoise? Apuni dur ke bohi bila ara bija ami ke mar dile na. Abi tu bishi bhoi kha ase. Nalagibo, moi sai ase. Apuni na, ami dur la piche te ahibi. Oi, moi patra khai. Apuni bishi eneka eneka kura ase. Mashallah. Hey, tate bohi na ami dur la piche te ahibi. Ba, 2 mohina la gahori dhoribo napare. Dangor hoise piche. Ba, ekla paribo na etu na. Halka, halka. Bas. Hui. Apni tu ena de khilabo naparibo, muk pura tu. Muk te dalibo paribo? Naparibo etu. Bhat tu mix kuri di. Etu na, muk te halia la to digdar ase la. Digdar. Ene, bhat te mix kuri na dile jabo la.